Everyone, welcome to HNMS TV. Today we just witnessed the ordination of Father Paul Jeke, lo hia lo Russell, lo Lona village, lo Isale Parish under Archdiocese. Congratulations, Father. Thank you. So today, wanfala great blessing day for you. You have the ordination blong you as a priest. In the celebration, we can see that many people come from Honiara, family members blong you and other parishioners blong you, everyone come. Hao nao yu feel lo ordination blong you? Oh, mi feel barabao olsem, mi feel good because people from Guadalcanal, around the islands olgeta kam for celebrate wetem olgeta people blong mi lo Russell, and it's a great joy for me lo disfala dei wea mi seleva mi feel olsem hem wanfala special day lo laef blong mi, hem nao. Thank you, Father. A lot of young people to come in. Yes, your ordination today. You got any message for giving for olgeta in terms of vocation? Oh yeah, one thing mi laek encourage olgeta young people. I think staka taem people olgeta luk lo wan saed lo koin nomoa, we olgeta luk lo laef lo wol nomoa. But I think plan blong yumi, we are born for greater things. I think young people, yumi mas garem olgeta visions blong yumi, olgeta plans blong yumi ahead, because laef we yumi kam lo hem, hem laef of preparation. So mi encourage olgeta young people, no bisi lo olgeta things, lo worldly things fo spolem yu, but yu ting lo laef wea hem save helpem yu, and yu save stap gud, and also helpem olgeta people, not only people, but helpem yu seleva and helpem people, and yu save try fo putum laef wea yu investim lo good thing, not fo spolem laef blong yu, because laef hem precious, but bae hem no tek long taem. Sapos yu luk afta your life, bae yu tek long taem, but sapos yu no luk aftarem laef blong yu, yu seleva nao yu mekem laef blong yu hem sot. Hem nomoa. So encouragement nomoa, look after yourself. Thank you, Father. Thank you so much for your time. Yeah, thank you very much for your time too.